Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tuwi pake anglong bagai katal video. Ganorok ani thumbnail no kanya saimang kana anglong ni bagai bo topic no tui tini video tubu kha. Omo ongkha lefunga amchai ni khopjak sorbojoy hini kaisa kami a kami ni bridge bai klai thangmani gakai ang nukha news channel logo Haching gadi laywi bridge kaisa bai khe lefunga amchai ni hinui hingkai ang omono nanani hinui tini o bridge ni thaio phai sokpai khe hingkai noro ani channel o naitongdi paiyasak hingkai hingke phaikhe na ang nukphaikha je gana gini kami ni borok rok phaiui kuthum laiui bridge baimano naitongkha hingkai mo wngkha bridge norok nukkhana hingke oro kwcharo no duibo jora hingkai bridge o kwcharo kaisa truck gari tongmani hasingsa truck gari tabuk hai kwrwi khe o truck o jaga ni twlangui thangkha o truck gari o bridge tui lainani thangtini no o bridge bai kwakha hingke o bridge kwage sini bo agi o bridge ni mangpili news channel logo kasaka je o bridge kwakna naitongkha khaksa phasingni dewagui tongkha hinui hingke ang phai nukphaidoro bono kaisa signboard bo swijak tongo je bridge week wngjak hinui PWD phasingtui hingke amoni signboard thepajak ni pore phano se o hasingsa truck o bridge tui lainani naikha hingke o laina thangtini no o bridge kwagui thangkha hingke tabuk lefunga tei kamsa kwpraba o area ni thanglasu khaima lama hingke tabuk o elaka ni lukurok salai tonglaikha agi amsuk salang holang hatung watui shortcut khai tipra bari tikhai laisu tonglaimani tabuk o bridge paimani pore gori uithio onyo jaga tikhaise thanglasu ma khailasinai hinui tamoni hingke o twisa sakatui taisa kwtal khai bridge tangui rwphaina hingka somoi naono hinui tai to tabuk agini hai tai thanglasu gari goro tai choli mangleya yangtui hinkhe norok ani channel o chajak khe like subscribe khaina tapukdi tebo kwtal kwtal video nainani bagui.